Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino hai kwtal job notification nailaionai. Friends song, omo hwnkhe chini board BSF ni bisingtwi twlangjaknai, omo hwnkhe o jaga o chini CRPF, CSF, BSF, onek post tongo. Hwnkhe chwng joto details nainani norok video pai sanai chongdi, video pai nai seno bujiya khe norok comment khaidi. Puila o jaga o chini post hwnkha hwnkhe Assistant Sub Inspector tei Head Constable ni bagwi post o jaga o. Norok o jaga apply khaina hwnkhe 12 pass hwnkhe norok o jaga o apply khlai mannai. Hwnkhe norok naitongdi, chini online twi norok apply ma khainai 9 tarik ni simi 8 tarik July jora norok online twi apply khlai mannai. O online apply khainani video description o ang direct link ri rwnai, tei comment section o bo pin khai rwnai. Puila ang norokno sanai, chini vacancy phunuknai o jaga o. Chini puila hwnkhe Assistant Sub Inspector ni bagwi oro vacancy rijak tongo. BSF, CRPF, ITBP, CISF tei SSB. O oro pasta force ni je tongo o jaga vacancy rijak. BSF o tongo je Assistant Sub Inspector ni bagwi total 17 ta, arpore CRPF o tongo 21 ta, arpore ITBP o tongo 56, CISF tongo 146, arpore SSB o tongo 3. O jaga ST ni vacancy bo rijak tongo, SC ni vacancy bo rijak tongo, ST ni BSF o 11, arpore CRPF 2, ITBP 4, chini head constable tongo teisa post kwbang friends song. O jaga norok chwla bo ri mannai, bwrwi bo ri mannai, jotono ri mannai, chwla bwrwi jotono ri mannai. Hwnkhe chini head constable naidi, head constable o teisa vacancy bango. Oro BSF chwla bai bwrwi bai no total tongo 302 ta, arpore ST ni bagwi tongo 56, SC ni bagwi tongo 47, unreserved bo tongo 80. Arpore chini CRPF chwla bwrwi no oro total 282, arpore ST 31, SC 41, arpore OBC bo tongo 73 oro, oro unreserved bo tongo 110. ITBP oro tongo 163, ST ni tongo chwla 6, bwrwi 1. Omo khe bakjak tongo, CISF bo tongo 496, 496, ST ni bo tongo o jaga o. Joto jaga no ST ni, SC ni chwla bwrwi joto no tongo o jaga o. Norok jara phuji hamjaknai rok, norok o jaga o apply khlai mannai online. Naidi chwng tamo ma khainai, norokni boyos rok bwswk jora twi norok rimai chwng joto details nainai. Friends song, o jaga o age limit rijak tongo chini 1 tarik August 2024 ni bisingo. Je August ni 1 tarik ni bisingo norokni boyos ba age limit 18 ni simi 25, SC, ST, abo hai hwnkhe 5 year relaxation mankha khe 30 jora twi ri mannai. August 2024, 1 tarik August ni bisingo norokni boyos 18 ni simi 30 jora hwnkhe norok apply khlai mannai. Hwnkhe friends song, chini essential educational qualification, chini qualification bwswk hwnkha khe naidi oro, o August 1 tarik ni bisingo norok 12 pass wngna nangnai friends song, intermediate ba senior secondary qualify wngna nangnai 12 pass, je kunu board ni. Hwnkhe norokni oro physical standard rok o jaga rijak tongo tola. Application fee hwnkha hwnkhe oro unreserved rok to 100 rupees nangnai, ST tei ex serviceman, SC abo hai rok hwnkhe to exam fee rwnani nangya. Chini exam center o jaga o computer base norok exam ma rwnai, CBT exam, computer base exam ma rwnai. Exam center chini Tripura ni bagwi ang norokno sawano naidi. Chini Tripura ni bagwi hinkhe chini Agartala o no wngnai. Chini je Tripura ni je BSF ni headquarter Salbagan, Agartala, o jaga o no wngnai bini exam. Scheme of examination, norok exam o bahai wngnai. Oro mana thangkhe process tamo tamo wngnai. Puila physical standard test, norokni hai map amo hai rok wngnai, arpore physical efficiency test, norokno running rok khai rwnai. Arpore oro qualified wngmani pore nokno computer based exam nanai, arpore nokno skill test ba nokno document verification tei medical examination khlainai, arpore norokno job rwnai. Oro tinta phase tongo. Puila phase hwnkhe naidi oro, naidi Tripura, chwlarok Tripura ni bagwi o jaga o rijak tongo 162.5 semi, arpore chest norokni chest sunai 77 semi, phuli rwui 82 semi ma khlainai chwlarokni bagwi obo hwnkhe. ST bo o jaga aswkno rijak tongo. Hwnkhe bwrwirokni bagwi hwnkha hwnkhe nainani Tripura tei ST khopjakrok hwnkhe 150 semi hai simi sunai. Pore weight bo sunai norokno, Tei physical efficiency test tamo khlainai hwnkha hwnkhe chwlarok hwnkhe 1600 meter ba 1.6 kimi ma khasingnai 6 minute 30 second bai complete ma khainai. Arpore bwrwirok hwnkha hwnkhe 800 meter ma khasingnai 4 minute 45 second bai. Oro tikimani pore hwnkhe norokno exam nanai. Jara oro tikinai, running rogo tikinai, norokno computer based exam nanai second phase o. O jaga tamo tamo nongni phainai, nongni 100 mark ni exam wngnai, 1 ghonta 40 minute, 1 ghonta 40 minute bai norokni o jaga exam ni time, Hindi ba English language no twinai oro 20 mark ni, arpore general intelligence 20 mark ni 20 ta question, numerical aptitude ongko o jaga 20 mark ni 20 question, clerical aptitude, clerical aptitude oro 20 mark ni 20 ta question, computer knowledge 20 mark ni 20 ta question, total 100 mark ni. Oro question paper tongnai sudu English tei Hindi bai simi question wngnai. Hwnkhe norokni oro date tei center norokno o jaga o email bai borok sob somoino admit rok rohornai tei norok website rogo check khlai tongdi hinwi sao o jaga o. Hwnkhe norokni joto exam ni bagwi oro syllabus rok rijak tongo, o jaga o rijak tongo. Hwnkhe o notification no ang norokno video description o bo link rinai, norok download khlaina di. Joto details norok teisa kaham khe check khlai mano. Hwnkhe online no apply khainani link bo ang rwnai. Omo khe jara Fauji hamjaknai rokni bagwi friends song, aswkno teisa jotono haino hai hambai.